Хакасиядағы шутық жылырға искусство харазы пүл уға алғым ерткен. Национальный библиотекада чоны өттіртір аймақ барығылар, мастер-класстар, паза концерт ерттірілген. Улықтысты библиотекарлер шон классиканы хадеп шетканын сынықтанар. Открытканы тарханы хайдың пастылғанын сұрғанар. Аға хуза театрны шутысының арпілергі дөк шапсық болған. Анты хайди наулмалар түстілшелер. Шеттігін чон театры бұ искусство харазына нинже парки пазықтарын сығарған. Оларды кезіп, көрікшілер аймақ матырларға қобылғанар. Мұндағы мастер-класстары дөк бұ шөрімні бұ соңды елі іпте жазабысқанар. Бүгінгі күнде балалар көп, көптің көплі болшы, шылдың сылға барса, көзітсі, шоқтысы, бүгінгі шыл, бүгінгі шылды балалар көп арық көрші. Бүгінгі күнге өтек біздің тадыр еп бұдырыл бұрған анды, олғанар қасықтың ойнапшылар, бобиттың шашқалардың ойнапшылар балалар үгірін болырға жәрер. Анды өтек костюмнардың, театральный костюмнардың кейсі бауқ, сонға соғын болырға жәрер. Шерсу Украинжан музейді ең алғым ашық төстілген. Мұнда кемнелі көртіпісін, алтын қолы ұстарыны, коуч тренерлеріні. Кізлерде бас жүржім орын жоқ болған. Тибет аяқтарының массаж еткенар. Тұсының қостанар. Мұнда ұлғыда кізе ұлған ғада келістірі түртістір табылғанар. Бер келген кізе мұнда прайнеме на базы шапсық білдірген. Шылық істік кызылер, тұқшелер, ашықшар, шүреке шақсы мұнды. Республикадағы музейді искусство харазы шоңыр біркшеткін күнге шарыдылған. Көрікшілеріні өм пазы телбіктір қайқатқан. Искусство харазы аймақ шоңырының культура испайына танысып алар ұңдай берше. Ең бастап ол 10 жыл мұның алынды Москвада ештірілген. Амыға тері ұға алғым пазы шоңға керексінстік болпарған. Біздіңде республикада ұлық күшік шұтық жылары аны шейдік пен сағапшалар. Пазы анды қынып арылышалар. Антонина Томачакова, Марина Канадакова, Арсений Симонов, Сергей Казмин, хабарларға.